Khai le tu zingsanga kisui FIFA World Cup 2026 group stage a position thumna sung panin ah Group F, Netherlands, Japan, Sweden te hosua tua gen hi ni. TDM Football News pan ci lai lo ni. Ina tu zingsanga kisui a pen Japan le Sweden. Tua ciangin ah Tunisia le Netherlands. Amau hosua pen Netherlands mat 4, Japan mat 4, Sweden mat 3, Tunisia mat bem. Tua hi na, tu zingsang kisui a pen Japan le Sweden pen kimu nuam mahmah ding maw. Hi na, kitong kimu nuam mahmah ci ni, a poi kipan mai gen mah bang amau pen osu dutiya a ut, osu dutiya ngah ding kituhna zong hi. Tua ciang Japan bang hi leh osu pathama Netherlands tawh kituh maw. Hi na, osu dutiya hi leh pen hua lama Brazil tawh kimu ding uh hi cianga osu pathama tawh kituh. Ahi hangin ah Japan le Sweden poi ah goal 1 goal 1 a kidin maw. Hi na, tua tawh Japan in goal 1 khum masa, tua khit ciang Sweden in ah goal 1 khum kik, tua tawh kikhum nawn lo in ah goal 1 goal 1 a kidin. Hi na, tua poi ma kisui ahi Tunisia le Netherlands poi maw. Hi na, Netherlands in ah poi kipan ma gen nam mah bangin ah Netherlands in pen goal 3 goal 1 a zo. Ahi hangin ah hih poi ah Tunisia zong sia lo maw. Hi na, Netherlands zong a goal ding tampi tak om ahi hang goal lo kiaukiau ci dan hi na. Poi kipat sawt lo minute 10 sung khawng ah pen Netherlands goal nih khum ziau maw. Hi na, khat pen OG, khat pen a taisin mupa uh Brian Brobbey hi na, goal 1 khum. Hi na, hih pa zong tutum ka va phala pen goal thum mah khupna hi ta maw. Hi Netherlands pan goal, aman goal thum khum, Cody Gakpo i ta pawl in a goal nih ci dan, Summerville goal nih ci dan hi na. Taisin mupa pen hoih mahmah maw, goal thum bang khum ta. Hi na, Netherlands in a goal 3 goal 1 a zo. Tua ciang amau group ah pen Netherlands mat 7, tua khit ciang Japan mat 5, tua pan Sweden mat 4, Tunisia pen mat bem ci dan hi na. Amau Netherlands pen osu patham ai cianga hua Group C Brazil osu ah dutiya, osu dutiya hi Morocco le Netherlands kimu ding maw. Morocco le Netherlands kimu ding. Tua khit ciang Japan pen osu dutiya hi cianga Group C ah Brazil osu pathama tawh Brazil le Japan tua tegel kimu ding. Mu nuam mahmah in cei, round of 32 tua poi tegel pen. Tua khit ciang Sweden zong pen mat 4 ngai cianga round of 32 a kana ding a ti cia pian maw. Hi na, osu dangte a te bangci ciang om hiam, tua amau a hoih pen 12, osu tatia 12 om lakah giat kitel khe ding cianga tua lakah a pana ding uh chance tam mahmah hi ci. Hi na, Netherlands le Tunisia goal 3 goal 1, Japan le Sweden goal 1 goal 1 kidin ci. A tomin kitua za gen hi ni, lungdam ei le.